da, croeso cynnes I chi yn un o'r adroedd Iesu Grist ych chi'n gweld Emyr yn arwen I bore yma. Mae'n dymuno bod ni'n profi y Duw yn agos ato ni wrth i ni gyd addoli a profi bendith, ti profi bendith Duw I fynd Emyr ti agor y gair I ni ac arwen ni y bore yma. Cofiwch bod yna baned ar ôl roedfa, croeso chi ymuno gyda ni ac yn awr ysgol Sul am gwarter I 12. Cofiwch hefyd bod castell y mis ar gyfer mis Gorffennaf yn mynd at waith ar ymwys gwybodaeth am y cyfle roi hynny. Ond mae digwyddiadau eraill yr wythnos wedi dod I ben achos bod y gwyliau yr ysgol yn cychwyn ar ddigwyddau. Ac felly does dim clybiau na ysgolion Sul wedyn o ddigwyddau ar y Sul nesaf ymlaen tan fis Medi. Felly jyst cyfle hefyd I ddiolch I rheini sy'n wrthi yn helpu ac yn gweithio gyda'r ysgol Sul a'r clybiau dros y flwyddyn diwetha yn gwerthfawrogi fawr y gwaith sydd ymlaen a'r amser I chi'n rhoi i'r gwaith hwnnw gyda'r clybiau a'r ysgolion Sul yn gwerthfawrogi'n fawr. Fel gweld ar y sgrin, un apel ar gyfer gwaith yr haf yw mae'r mudiad Emyr Cymru yn trefnu gwaith ar gyfer y Steddfod genedlaethol ac mae angen gweithwyr ar gyfer wythnos honno, wythnos cyntaf llawn mis Awst. Ac felly, os ys diddordeb gyda chi, os ych chi'n rhydd, bydd yn gwerthfawrogi bod yna dîm o'r grif os y bosib yn gallu bod yno dros yr wythnos I helpu gyda'r gwaith y mudiad. Felly cofiwch am hynny, gweddiwch dros hynny. A os ydych chi'n gallu mynd gweddiwch dros y rhai y fydd yna yn gweithio yn ystod yr wythnos honno. Dyna'r clodiadau gyda chi droi at Duw yn gwirionedd. Ar Dduw, ni am ddifrifoli nawr wrth ddod yn y blaen di. Ni am atgoffa'n hunain o bwy wyt ti, y Duw mawr, y Duw sanctaidd. Adlwydd maddau ni bod ni yn bobl mor anghofus, yn anghofio pwy wyt ti, yn anghofio dy fawredd ni, yn anghofio dy gyfiawnder di. O adlwydd yn gweddio bod ni'n dod nawr yn plygu glin, yn gwybod bod ni'n dod o flaen y Duw sydd wedi creu pob peth, sydd yn cynnal pob peth. Yr un sydd ar cyfan yn ei ddwylo fi. O Dduw, ni'n ymwybodol felly bod ni'n feidrol ac yn wan ac yn hefyd i'r byd. No Dduw, ni'n diolch I ti bod heddi ni'n fydd gras, bod ni'n gallu dod at y ti yn aderus yn yr arwydd Iesu Grist, bod ti yn gwisgo ni yn I gyfiawnder I. Go adwydd, ni'n gweddio bod ti y bore yma, dwi'n unig yn atgoffa ni o bwy wyt ti, yn atgoffa ni pwy yw yr arwydd Iesu Grist. Ac yn atgoffa ni o'r hyn wedi wneud troson ni, bod ni'n cael dod yn ei heiddiad ti, ata ti fel un. Ie, atgoffa ni o'r efengyl. Maddau ni bod ni eto yn cael ein llygadynu gan y byd yn cwmpas ni, yn y ffordd I ni'n meddwl, yn y pethau ni'n dymuno, a roedd wneud I siŵr bod cwmpawd I colonnau ni'n pwyntio bore yma at yr arwydd Iesu Grist, defnyddio heddi mwyn dangos I ni mor werthfawr yw. Ie, bod e'n mwy gwerthfawr, pob dim arall. A roedd ni'n gweddio bod e'r ysbryd glân yn gwneud hynny wrth I ni addoli y bore. O Dduw, ni'n diolch I ti am y holl weithgareddau yr eglwys dros y flwyddyn diwetha ac yn
Diolch ti'n arbennig am hyn i bi sy'n bod yn helpu gyda'r ysgolion Sul a gyda'r clybiau, y plant a phobl ifanc o Dduw. Dwi'n gweddio ti'n bendithio nhw dros yr haf. Bydde y cyfnod o beidio fod yn ddolma'n gwaith nhw ddim yn gyfnod o bellhau, yn gyfnod o agosau at y ti. A ti'n paratoi nhw ar gyfer dy bwrpasau ac ar bydd i gweddio plant a'r pobl ifanc. Ac amdano ni gyd heddi adw, yn gweddio bydde di'n defnyddio bethau ni wedi clywed dros y bethau bethau a myfyrio arno. A dwi'n gweddio beth yn defnyddio'r pethau hynny a bethau sy'n gyda ti ar y cyfen i bore yma. I ddangos ni mwy o'r adn Iesu Grist ac i droi ein clod ni ato fi. O Dduw, yn gweddio i ti drigarhau o'r ffri felly a i ti bendithio ni'n o glod yn un yr adn Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Wrthyn ni ddod at ein gilydd bore yma, ni'n mynd i gael mwynhau lot o bethau. Ni'n mynd i gael mwynhau amser yn gilydd, ar ôl yr oedfa fydd yna baned a bisgedi a pethau da. Ni'n mynd i gael clywed beth sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni. Mae'r pethau yna i gyd yn wych. Ond y prif reswm, pan mynd i yma, yw i addoli, i rhoi mawl i Dduw, y mawl mae e'n i heiddi. A mae'r emyn gyntaf atgoffa ni o hyn. Rwyf 37 yn y llyfr yma ne. A mae'r emyn mae'n atgoffa ni o bawb sydd yn addoli Duw ar hyn o bryd. Engil nef, yr angylion, o gylch yr orsedd, ath folant di. Rwynt y parch, y clod a'r mawredd byth i ti. Twysogaethau, awdurdodau, fil o filoedd myrddiannau. Hynny yw'r holl pwerau ysbrydol, yr angylion, y seraffied, y cerwbied. Maen nhw yn seinio mawl trwy'r uchelderau byth i ti. Patriarchied, so'r tadau Abraham, Isaac, Jacob, yr Cristnogion hynny yn yr Hen Testament, o un galon a ffolantu. Sanctaidd gor yr apostolion, Pedr ag Andreas a Iago a Ioan, yr apostolion yn moli hefyd. Clodus nifer y proffwydi ac ar ferchog lir Merthyri, yr proffwydi oedd yn dweud beth oedd Duw yn ei wneud a mynd i wneud a y Merthyron oedd yn rhoi bywydau nhw i lawr dros yr efengil a'r dilynau gwlad goleuni a folant di. A dyma nawr i ni'n cael bod yn rhan ohono fe. Mawl at erys di yn seion o oes i oes. Mae pobl Dduw yn mynd i foli Duw o oes i oes. Yng nghynulleidfa'r gwaredigion, yr rhai sydd wedi cael eu hachub o oes i oes. Mawl i ti Dduw dad tragywydd, i'r un mab y sanctwaredydd, i'r glân ysbryd, y dyddanydd, o oes i oes. Mae'n ni nawr ymuno yn y mawl dyn gilydd.
darlleniad ni bore yma yw penod 4 o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. 1 Corinthiaid penod 4, ac yn y benod yma nawr ni wir yn dod i ddiwedd y dechrau. Mae'r penodau cyntaf yma i gyd mewn ffordd i bod yn gyflwyniad i weddill y llythyr. Paul yn delio gyda rai o'r problemau sylfaenol oedd yn yr eglwys, mwyn gosod sylfaen ar gyfer popeth sydd yn mynd i ddilyn. Okay? A felly o'n i bron iawn a'n cael ni i ddarllen y 4 penod y bore yma. Fe di penderfynu na ni ddim gwneud hynny, ond gai annog chi i wneud yn eich amser eich hunan, achos mae'r penodau yma ni wedi edrych arnyn nhw adran wrth adran, penod wrth benod, yn yw un adran hir, estynedig ydyn nhw mewn gwirionedd. Ond am bore yma, na ni ddarllen penod 4 ac adnodau 1 i 21. Dyma air Duw. Bydded i bob un ein cyfrif ni fel gweision Crist a gorychwylwyr dirgelion Duw. Nawr, yr hyn a ddisgwylir mewn gorychwylwyr yw ei cael yn ffyddlon. O'n ran fy hun, peth bach iawn yw cael fy ngosod ar brawf gen eich chwi, neu gan unrhyw lys dynol. Yn wir, nid wyf yn eistedd mewn barn arna fy hun. Nid oes gennyf ddim ar fy nghydwybod, ond nid wyf drwy hynny wedi fy nghael yn ddieog, yr arglwydd yw fy marnwr i. Felly, peidiwch â barnu dim cyn yr amser, nes i'r arglwydd ddod. Bydd ef yn goleuo pethau cudd y tywyllwch ac yn gwneud bwriadau'r galon yn amlwg. Ac yna caiff pob un ei glod gan Dduw. Rwy wedi cymhwyso'r pethau hyn gyfeillion at y fi fy hun ac at Apollos eich mwyn chwi. I chwi ddysgu drwy ni gadw o fewn yr hyn a ysgrifennwyd. Rhag i neb ohonoch ymchwyddo wrth bleidio un a gwrthod y llall. Pwy sy'n rhoi ragoriaeth i ti? Be sydd gennyt nad wyt wedi ei dderbyn? Ac os ei dderbyn am wneithos, pam yr wyt yn ymffrostio fel pe bait heb dderbyn? Dyma chwi, eisoes wedi cael eich gwala. Eisoes wedi dod yn gyfoethog, wedi etifeddu eich teyrnas a hynny hebom ni. Gwyn fyd na byddech wedi etifeddu eich teyrnas mewn gwirionedd, mwyn i ninnau hefyd gael teyrnasu gyda chwi. Oherwydd rwyf yn tybio bod Duw wedi rhoi i ni'r apostolion y lle olaf, fel rhai wedi ei condemnio i farw yn yr arena, gan ein bod wedi dod yn sioe i'r cyfanfyd, i angylion ac i feidrolion. Ni, yn ffyliaid mwyn Crist, chwythen rhoi call yn Crist. Ni yn wan, chwythen gryf. Chwi yn llawn anrhydedd, ninnau heb ddim pach. Hyd yr awr hon mae arnom newyn a syched, rydym yn noeth, yn cael ein cydnodio, yn ddigartref, yn blino gan lafur ein dwylo ein hunan. Ein hateb i'r difenwi sydd arnom i'w bendithio, i'r erlyd, goddef, i'r enllib, geiriau caredig. Fe'n gwneithbwyd yn garthion y byd, yn olchion pawb hyd yn awr.
nid i godi cywilydd arnoch rwyf yn ysgrifennu hyn, ond i'ch rybuddio, fel plant annwyl i mi. Pe byddai gennych 10,000 o hyfforddwyr yng Nghrist, eto ni fyddai gennych fwy nag un tad, oherwydd yng Nghrist Iesu, mae fi a ddeithym yn dad i chwi drwy'r Efengyl. Am hynny, rwyf yn erfyn arnoch. Byddwch efelychwyr ohono fi. Dyma pam yr anfonais Timotheus atoch. Mae ef yn fab annwyl i mi ac yn ffyddlon yn yr arglwydd a bydd yn dwyn ar gof i chwi fy ffyrdd i yng Nghrist Iesu. Fel y byddaf yn ei dysgu ym mhob eglwys. Mae rai wedi ymchwyddo, fel pe na bawn ni am ddod atoch. Ond rwyf am ddod atoch ar fyrder os caniata yr arglwydd. A chaf wybod nid am siarad y rai sydd wedi ymchwyddo, ond am ei gallu. Oherwydd nid mewn siarad mae teyrnas Dduw, ond mewn gallu. Beth yw eich dewis? Ai a gwialen rwyf i ddod atoch? Ant ei achariad ac ysbryd a ddwynder. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd yn gilydd. Rhif 23. Ffyddlon 1. Di-gyfnewid. Oesol un ti yw craig fy hedd. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu. Love me, dear.
Beth y plant ddod ymlaen? Ni gael gair y plant. Lan y ffrant plant. Reit, bore yma, ni'n mynd i fod yn meddwl am arweinwyr. Iawn? Mae Paul yn siarad am pa fath o arweinydd oedd a pam dylse y Corinthiaid gwrando arno fe. Nawr, pam fi'n dweud y gair arweinydd, neu rhywun sy'n arwain, beth sy'n dod eich meddwl? Pa fath o beth sy'n dod? Gwan sy'n brachau? O, King Charles sy'n dod i'ch meddwl di. Brenin efo coron yn edrych yn ffansi iawn. Ie, oce, na'r fath o beth sy'n gallu dod yn meddwl. Iawn, da iawn. Rwy'n arall? O, dia. Molly? A gyda peth ti, ie? Rwy'n arall? Be mae arweinydd fel? Ydych chi'n meddwl am? Os ydych chi'n mynd i fod yn arweinydd, rhywun sy'n arwain, beth ti'n meddwl am? Iesu. Wel, ti'n meddwl beth, ti'n iawn, Iesu yw yr arweinydd God, ti'n iawn. Ond weithiau, pan ni'n meddwl am arweinydd, falle bod ni'n meddwl, o, mae angen bod yn rhywun cryf, neu angen bod yn rhywun dewr iawn, neu angen bod yn rhywun clyfar iawn. Ond chwa be, mae Paul fan hyn yn dweud, beth sy'n bwysig mewn arweinydd, right? 3 peth ni'n clywed bore yma. Maen nhw angen dweud y gwir, iawn? Maen nhw angen fod yn barod i ddioddef, ie? Yeah? Ni'n gofio beth y trydydd un nawr. A maen nhw angen caru, wrth gwrs. Maen nhw angen caru, okay? Dweud y gwir, dioddef a caru. A ti'n be, Mel sydd wedi gweud, Iesu yw yr arweinydd gorau i gyd. A mae wedi rhoi esiampl i ni o sut mae bod yn arweinydd da. A chi'n cofio be nath Iesu? Yn noson cyn bod yn marw ar y groes, mwyn achub ni, chi'n cofio be nath e? Ond nhw'n cael pryd o fwyd gyda'i gilydd, a dyma Iesu yng nghanol y pryd bwyd, dyma fe'n cael bowlen, falle rhywbeth bach fel hyn, a dyma fe'n cael tywel, a be nath Iesu? Be nath e efo'r bowlen o'r tywel? Iesu. Oedd e wedi golchi traed y disgyblion yn do. Chwa be, ar ôl tafwyl ddoe, oedd rhaid i fi golchi traed rhoi ohonoch chi. Nawr, pam oedd Iesu angen golchi traed y disgyblion? Pam oedd angen golchi traed? Mae'r ateb yn un o amlwg. Achos oedd traed nhw yn mesu, oedd traed nhw'n ffrwnt. A felly oedd Iesu yn dweud y gwir wrthyn nhw bod nhw yn ffrwnt a bod angen iddyn nhw cael ei golchi. Ie? A wedyn, ar ôl dweud y gwir iddyn nhw bod nhw'n ffrwnt ac angen cael ei golchi, oedd Iesu wedi diodde, oedd wedi gwneud y peth ycha fi, oedd wedi cymryd, na wneud i ti, Ania, fi'n cael wneud ei ti. Na i wneud ei moli, na i wneud ei moli. Na! Oce. Elsie? Oce, iawn, sa'n rili eisiau gwneud anyway. Dyma fe'n cymryd i trad brwnt nhw, a dyma fe'n gwneud y peth ycha fi yna. Dyma fe'n golchi nhw yn y dŵr, a wedyn sachu nhw gyda'r tywel. Oedd hwnna beth neis i wneud, chi'n meddwl? Na, ond oedd Iesu'n fodlon wneud hwnna, oedd e'n fodlon diodde pam. Mae'n gweud y gwir bod nhw angen cael ei golchi, ac oedd e'n fodlon wneud y peth ycha fi mwyn golchi nhw'n lan pam. Beth oedd yn wir am Iesu? Oedd Iesu'n caru nhw? A mae Iesu'n caru ni. A nawr, dyna y math o berson sydd eisiau ni fod yn gwrando arno nhw. Rwy'n sy'n dweud y gwir i ni, a sy'n dangos bod nhw'n fodlon diodde drosto ni ac yn caru ni. Iawn? Dyna ni'n mynd i feddwl am yn y breg beth bore yma. So, chi wedi gwrando am dda, ond eisiau chi gwrando nes ymlaen hefyd, oce? Reit, iawn, Maurice. Gawn ni air o weddi dyn gilydd nesaf, na ni weddio.
o arglwydd ein Duw. I ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod gennym ni arweinydd, fod gennym ni frenin, fod gennym ni un oedd yn barod i ddweud y gwir wrthon ni, i ddangos ein hangen ni, dangos ein cyflwr ni. Un oedd yn barod i ddod a dioddau, nid jyst golchi traed, ond marw ar groes. Diolch fod gennym ni un sydd wedi ein caru ni. Wedi'n caru ni i'r diwedd. A dad ni'n diolch i am y dyna. Sut un, rydyn ni'n ei ddilyn. Dyma yw ein arweinydd ni. A arglwydd ni yn dyfolu di y bore yma. Ni'n rhoi mawr i ti, bod ti wedi tosturio wrthon ni. A wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, i ni ddim yn gallu gwerthfawrogi'n llaw. Be nath e gostio i Iesu i fynd i'r groes drosto ni. Ond ni'n diolch amdano fe. A dad, ni'n diolch fod e hefyd wedi gosod patrwm. Ni'n cofio Iesu ei hun yn dweud wrth y disgyblion, ar ôl golchi traed nhw, os mae dyna mae e wedi wneud iddyn nhw, mae dyna hefyd fel o'n nhw fod i wneud i eraill. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti, bod ti wedi rhoi o fewn dy eglwys i rai sydd yn barod i sefyll dros y gwirionedd, barod i ddioddau ac barod i dywallt eu bywyd nhw allan mewn cariad dros y bobl di. Dad, ni'n diolch i ti am dy airth i'r bore yma, bod gennym ni'r darlun clir yma o beth yw hi fod yn arweinydd yn dy eglwys di. A dad, ni'n gweddio a bydde ti yn codi rai felly, os gweli ti fod yn dda. Dad, ni'n gwybod mae dyma i ti'n ei ofyn gennym ni gyd, i gyd fod i ymddwyn fel hyn. Ond arglwydd ni yn gofyn yn arbennig os gweli ti fod yn dda. A na ti i godi bobl ffyddlon i ti. Ac rai fydd yn gwneud enw di yn hysbys os gweli ti fod yn dda. Dad, ni'n gwybod, ni di'n cadw ni am gwarchod ni. Arglwydd ni dal yn eitha cynnar yn y llythyr yma at y Corinthiaid ac yn barod ni wedi gweld y problemau mawr oedd yno. A da ni'n gwybod bod dim byd special amdano ni, bod dim byd mawr yn ein gwahaniaethu ni o'r eglwys yng Ngholydd. A felly arglwydd ni'n gofyn am dy ysbryd glân, i'n methu ni, am uno ni, am gwarchod ni, am cadw ni rag syniadau anghywir, a cadw ni rag cwmpo allan, a cadw ni rag balchder, cadw ni rag celwydd, os gweli di fod yn dda. Helpa ni i garu'n gilydd, helpa ni roi roi'n hunan dros ein gilydd. Os gweli di fod yn dda. Dad, ni eisiau diolch i ti. Wrth i ni ddod i ddiwedd blwyddyn ysgol, ni'n diolch am dy ffyddlondeb di i'r plant, bobl ifanc, i'r athrawon. Ac dad, ni'n diolch hefyd am y cyfleon ni wedi cael fel Rodri di gweddio eisoes. Diolch am yr ysgol Sul a diolch am y clybiau plant. Ni'n diolch eto am yr hyn sydd wedi ddod dros yr haf, am wersylloedd a pethau felly. Da, ni'n gweithio, os gweli di fod yn dda, wneud i godi cenhedlaeth newydd o bobl sydd yn dygaru di a sydd yn glynu ata ti ac yn dy wasanaethu di. Da, ni'n gwybod fod mae pob oes, bob cyfnod, bob cymdeithas yn anodd yn ei ffurf gwahanol arglwydd i dy bobl di.
Ond da ni yn gweld heddi fod yna lot o heriau yn gwynebu'r pobl ifanc ni. Ac ni'n gweddio felly arna ti fod arwaith yn ein cenedl. Ni'n cyflwyno rheini sydd yn arwaith ein gwlad ni. Rheini sydd mewn grym. Arna ti i droi eu calonau nhw at gyfiawnder os gwelid i fod yn dda, ac at y gwir, ac at aioni. O, Dad. Troi felly ato si nawr, ni'n gweddio dros yr wythnosau nesaf yma wrth i ni, falle fod ar wasgar, a sy'n cadw ni yn un yn yr arglwydd Iesu Grist. Da, derbyn yn mawl a diolch ni felly. Bydd gyda ni yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto o'r atodiad nesaf. Rhif 19 yn yr atodiad. Ni'n ganu am yr hyn o'n i'n drafod yn y stori gyda'r plant. Fod i togoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd, oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl angylion nef i gyd. Roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisiais ti dy hun. Dyw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu.
Cyfrwngwch dy fi os oes Beibl gyda chi at y benod na ddarllenon ni. Bydd e'n help i gael Beibl. Mae'r adran yma'n un eitha cyfoethog, a ni ddim yn ei edrych arno fe'n fanwl iawn. Ond pe bawn ni wedi bore yma darllen trwy'r penodau yna. Penodau 1, 2 a 3. Be byddwn ni wedi gweld, wrth gwrs, yw hyn. Mae'r Paul wedi bod yn dymchwel syniadau anghywir y Corinthiaid. Mae wedi bod yn eu hannog nhw yn dod ac yn dadlau gyda nhw i beidio a chodi arweinwyr ar pedestal. Ond yn hytrach i gofio mae Duw yn unig sydd yn heiddi clod. Ac wrth i'r penodau mynd yn ei blaen, mae Paul di siarad mewn ffordd eitha cryf yn do. Mae di dweud pethau fel bod Paul ac Apollos yn ddim. Dim ond Duw sydd yn heiddi'r mawl. A nath e gyrraedd yr uchafbwynt yma do ar ddiwedd penod 3 lle oedd e'n dweud, cofiwch nawr Corinthiaid, stopwch dadlau o fi'n perthyn i grŵp hwn a fi'n perthyn i'r grŵp yma. Mae popeth yn perthyn i chi. Yng Nghrist, mae'r holl bethau yma a'r holl bobl yma wedi cael ei roi at eich gwasanaeth chi. Nawr y perygl felly yw bod nhw'n cyrraedd y pwynt yma yn y llythyr ac yn meddwl yw hunan, wel, os felly, os yw Paul yn ddim, ac os yw e'n was sydd wedi cael ei roi i ni, wel, dim angen i ni rando dim mwy, os e? Dim angen talu sylw i Paul, a dim angen darllen gweddill yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud yn y llythyr yma, ond wrth gwrs, wel na, dyw hynny ddim yn wir, nid yna'r pwynt o gwbl efo. Yn union fel mae Crist ei hun yw'r esiampl pennaf o beth yw hi i wasanaethu ac o ddarostwng ei hun ac o ddod yn isel mwyn ei bobl, fe hefyd wrth gwrs yw ein brenin a'n arweinydd ar un i ni fod i dalu sylw llwyr iddo fe. A felly be mae Paul yn neud mewn ffordd yn y benod yma yw mynd ati nawr i ail adeiladu, i roi syniad cywir iddyn nhw o sut dylsyn nhw feddwl nawr amdano fe. Sut dylsyn nhw feddwl am yr apostolion eraill. I ryw raddau, sut dylsyn nhw feddwl am unrhyw arweinydd yn eglwys Crist. Beth ych chi'n edrych amdano mewn arweinydd? Beth yw'r geiriau, y syniadau, y nodweddion sy'n dod i'ch meddwl chi? Mae'n amlwg beth oedd y Corinthiaid wedi bod yn ffafrio. Ond nhw wedi bod yn ffrostio mewn arweinwyr oedd yn ymddangos yn gryf ac yn llewyrchus, yn eloquent. Yn aml iawn, mae'n cymdeithas ni yn pwysleisio'r un math o beth. Beth chi angen mewn arweinydd. Mae Paul fan hyn yn cyflwyno darlun gwahanol iawn yn dydy. Beth yw'r pethau mae Paul fan hyn yn pwysleisio am ei weinidogaeth Mae gadewch i ni weld. Mae eisiau cofio wrth gwrs, mae apostol oedd Paul, oedd ei rôl yn unigryw mewn un ystyr, ond yn ei drial cymhwyso'r peth gorau gallwn ni. Beth i ni fod i chwilio am mewn arweinwyr? Wel, y peth cyntaf yw hyn. Gwas ffyddlon. Gwas ffyddlon. A ni'n edrych yn arbennig ar adnodau 1 i 7 fan hyn. Bydded i bob un ein cyfrif ni fel gweision Crist a gorychwylwyr dirgelion Duw. Mae'n defnyddio 2 air fyna. Mae'r gair cyntaf, yr gair yma gwas neu gweision,
Yn reiddiol, yn ôl pob tebyg, oedd y gair yn golygu un oedd yn rhwyfo yn dec isa fy llon. Right? Bydd ydych chi'r tîm yma o bobl ag nôl amlaen. Nôl amlaen. Ac yn aradig, oedd yr term yna am y gweithiwr, y rwyfwr penodol yna, di dod yn term just cyffredinol am un oedd yn gwasanaethu. Un oedd efo statws isel. Un oedd yn barod i wneud beth bynnag oedd angen ei wneud. Mae Paul yn dweud, ystyriwch ni felly, gweision Crist. Fi'n barod i fod yn dog's body i'r arglwydd Iesu Grist. Ond mae hefyd yn dweud, y gair arall yma, gorychwylwyr. Mae'r ail air yma eto yn sôn am un sy'n gwasanaethu, ond gwasanaethu mewn ffordd penodol, fel un sydd yn gorychwylio. Hynny yw un sydd wedi derbyn swydd a chyfrifoldeb gan y meistr. Mae Paul yn dweud, sydd chi fod i feddwl amdano fi, sydd chi fod i feddwl am arweinwyr, gwir arweinwyr yn yr eglwys, wel, fe ddylsyn nhw fod yn weision. Nawr, beth yw'r peth mwyaf pwysig am was? Wel, mae Paul yn dweud wrthyn ni adnod 2, yr hyn a ddisgwylir mewn gorychwylwyr yw ei cael yn ffyddlon. Yn ffyddlon. Hynny yw bod nhw'n glynu i'w rôl nhw, yn glynu i'w tasg nhw, yn glynu i'r gwirionedd, yn glynu i'r meistr. A be mae Paul yn mynd mlaen felly i ddweud fan hyn, mae'n ddim darllen yr adnodau i gyd eto, ond be mae'n dweud yw hyn, stym ots dy fi, be mae unrhyw un yn meddwl amdano fi, really. Sai yn cyfrif eich barn chi neu unrhyw lys dynol fel unrhyw beth o bwys. Nid dyna sy'n cyfri. Fi ddim yn ei weid pethau mwyn eich plesio chi. Fi ddim yn ei weid pethau yn y gobeith bydd chi'n hoffi fi ac yn gwrando arno fi. Na, stym ots dy fi. Beth yw'r ymateb? Fi'n mynd i fod yn ffyddlon. Mae'n mynd ymhellach yn dydi. Mae'n gweud, sa'i hyd yn oed rili'n cero be fi'n meddwl amdano fi fy hun. Mae'n dweud, yn yw, stym cydwybodeo gen i, sa'n meddwl bod fi wedi gwneud unrhyw beth o'i le, fi'n meddwl bod fi'n gwneud y gwaith yn dda, ond ar yr un pryd, sa'n mynd i pwyso ar fy asesiad o fi fy hun, achos nid dyna sydd yn cyfri chwaith. Y cwbl sy'n bwysig yw'r arglwydd, fy marnwr i. Y cwbl sy'n bwysig yw be bydd yn digwydd yn y dydd ola yma pan mae pethau cuddiedig yn dod i'r amlwg am y bwriadau, y galon yn cael ei datguddio. Nid jyst be mae rhywun wedi wneud, ond pam bod nhw wedi wneud e. Nid jyst ei methiannau nhw, ond beth oedd eu cymhellio nhw o dan y wyneb. Ffyddlondeb. Ffyddlondeb, dyna sy'n bwysig. Felly mae esiampl dda o hyn yn y Beibl yw hanes Noah. O'n i'n edrych ar yr hanes ddim o'r hir a hynny yn ôl yn dod ni, a chi'n cofio oedd Noah wedi cael yr tasg yma gan Dduw. Oedd wedi cael ei rybuddio fod yna ddilyw yn dod, fod Duw yn mynd i farnu ac yn mynd i gosbi, a felly beth oedd Noah fod i wneud? Wel, oedd e fod i adeiladu. Adeiladu arch, adeiladu cwch. Oedd angen dilyn y cynllun oedd Duw yn roi iddo fe, ond nid jyst adeiladu oedd Noa'n gwneud iddo fe. Na ni'n clywed hefyd fod e'n bregethwr cyfiawnder, fod e'n rybuddio, fod e'n annog yr bobl o'i gwmpas i edifarhau ac i geisio yr arglwydd. Ar faint o bobl ath mewn yr arch? Wel, just Noah ei deulu. Oedd y bobl o'i gwmpas ddim yn gwrando, nhw ddim yn ymateb arno fe. Ti'n tybio bod nhw'n gwneud sport am ei ben, neu pam yn y byd ti'n adeiladu cwch mor fawr a hyn fan hyn? Sdim cwmwl yn yr awyr.
Oedd Noa ddim yn becso beth oedd pobl yn meddwl ono fe, mor dwp oedd yn edrych yn adeiladu'r arch yna. A fe ddim chwaith yn asesu'r gwaith yn ôl ei allu ond oedd e jyst yn dilyn cyfarwyddiadau yr arglwydd. A'r hyn oedd yn bwysig oedd Duw a'i addewidion e. Dyna mae Paul yn dweud fan hyn, un o'r pethau sydd fod i nodweddu, gwir arweinydd. Maen nhw'n was ffyddlon. Beth yw'r llinyn mesur sy'n cael ei roi? Wel, mae'n cael ei awgrymu ni yn adnod 6 yn dydy. Rwyf wedi cymhwyso'r pethau hyn gyfeillion at y fi fy hun ac at Apollos, eich mwyn chwi, i chwi ddysgu drwom ni, gadw o fewn yr hyn a ysgrifennwyd. Hynny yw, mae wedi bod yn treol dysgu nhw a'i annog nhw i gadw o fewn yr ysgrythyr. Cadw o fewn yr Hen Testament, cadw o fewn yr Beibl, cadw o fewn yr hyn oedd wedi cael ei drosglwyddo iddyn nhw. Oedd yna arweinwyr wedi dod i fewn i'r eglwys yng Nghorynth, oedd yn cyflwyno syniadau newydd, yn trio denu nhw ar ôl pethau'r byd a ffordd y byd o feddwl. A mae Paul yn dweud, na, mae gwas ffyddlon yn mynd i cadw chi o fewn yr hyn a ysgrifennwyd. Na'r peth gyntaf, mae mor bwysig yn dydy. Bod arweinydd yn un sydd yn gwasanaethu. Yn un sydd yn ffyddlon, yn un sydd ddim yn trio plesio dynion, achos os ni'n trio plesio pobl, yna nawn ni just dweud yr hyn maen nhw eisiau i glywed. Na, gwaith arweinydd yw plesio Duw yn gyntaf. Wedi'r cwbl dyna oedd yn wir am Iesu, yn dyfa. Fe yw'r esiampl penna sydd yn ni. Nath ei ddweud wrth y disgyblion, fi yn eich plith chwi fel un sy'n gwasanaethu. Mae Mab y Dyn wedi dod nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu a roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Fi wedi dod i olchi eich traed chi. Fi wedi dod i ddangos i chi y gwirionedd. Chi'n frwnt chi efo problem, chi angen cael eich hachub. Oedd e'n barod i weid y gwir. Hyd yn oed pan oedd e'n costio. Hyd yn oed pan oedd hynny'n golygu bod y torfaoedd yn troi oddi wrtho fe ac yn ei adael e. Trwy'r cwbl. Yr arglwydd Iesu, wel un o'r enwau sy'n cael ei roi iddo fe yn y Beibl yw ffyddlon a gwir. Ffyddlon a gwir. Na'r peth gyntaf te. Ydy arweinydd yn barod i wasanaethu yn ffyddlon. I gael ei dwylo nhw'n frwnt ac i fod yn ffyddlon i awad Duw. Beth arall, wel yr ail beth, gallwn ni ddweud, mae Paul yn sôn amdano, yw fod e'n apostol a berthol. Yn apostol, hynny yw'n un wedi i benodi gan Dduw i fynd ar efengil allan, ond yn apostol a berthol, yn un oedd yn barod i ddiodde. Fan hyn, ni'n canolbwyntio ar adnodau 8 i 13. A be mae Paul yn neud mewn ffordd fan hyn yw mae'n gwrthgyferbynnu, yn rhoi contrast i ni, rhwng ei fywyd a'i brofiadau fe, a beth o fe a'r apostolion eraill yn mynd trwyddo fe, a'r hyn oedd yn wir am y Corinthiaid. A mae'n gwneud hynny mewn ffordd dramatic iawn, mewn ffordd eironic iawn hefyd. Mae'n amlwg oedd y Corinthiaid wedi bod yn ymchwyddo, yn ymfalchio, yn meddwl i'w hunan bod nhw yn sorted, we've made it. Bod nhw wedi cyrraedd rhyw lefel o eiddfedrwydd, ysbrydol. A felly, mae'n amlwg oedd rai ohonyn nhw wedi bod yn diastyru Paul. Hynny, o'n nhw'n clywed ar hanesion yma, Paul yn cael ei garcharu ac yn dioddau ac yn mynd trwy'r pethau. Maen nhw'n meddwl, wel, beth sy'n mynd mlaen fyna te? Pan bod e'n mynd trwy'r holl bethau yma, os yw e'n apostol? Mae Paul yn dweud, na, chi ddim wedi deall.
Fi ddim yn diodde'r pethau yma fy mod i'n apostol. Fi'n barod i aberthu a roi fy hunan oherwydd fy mod i'n apostol. Dylsech chi rando ar yr hyn fi'n ei ddweud achos fi wedi profi yr hyn ydw i yn yr hyn fi wedi ei ddioddau. Ni edrych ar rai o'r adnodau yma yn 8:13. Fel petai'n portreadu'r Corinthiaid, fel o'n nhw'n gweld eu hunan, bod nhw wedi cael eu gwala, bod nhw'n llawn dop, bod nhw'n gyfoethog, bod nhw wedi etifeddu'r deyrnas, bod nhw'n gall, bod nhw'n gryf, bod nhw'n anrhydeddus, bod nhw popeth o'n nhw eisiau. Dyna sy'n nhw'n gweld eu hunan. Mae Paul fel petai'n dweud, na chi wedi twyllo'ch hunan. Mae'r ffaith mae dyna sydd ydych chi'n gweld eich hunan yn dangos bod nhw rhywbeth ar goll. Mae Paul yn dweud, drychwch arno ni. Drychwch ar beth i ni'n ei wynebu. Drychwch ar beth mae'n ei gostio i ni i ddilyn yr arglwydd. Mae Duw wedi rhoi i ni'r apostolion adnod 9 y lle olaf. Fel rai wedi ei condemnio i farw yn yr arena. Yn dweud, yng ngolwg y byd, i ni'n ffylied, i ni'n wan, i ni'n heb parch, i ni'n gwynebu newyn a sychen, ni'n noeth, ni'n cael ein cernodio, sy'n cartre dyn ni, ni'n gweithio'n galed. Mae pobl yn gwneud hwyl am ein pennau ni. Adnod 13. Fe'n gwneithio bwyd yn garthion y byd. Yn olchion pawb, yn sbwriel. Yn dregs, yn scum. Mae Paul yn dweud, dyna'r union beth sydd yn dangos gwirionedd pwy ydyn ni. Chi'n cofio cwpl o fisoedd yn ôl nath Bethan wneud stori dy'r plant efo balŵn. Ac oedd hi'n sôn am y balŵn yma'n cael ei chwythu lan, a fel oedd y Corinthiaid wedi bod yn ymffrostio ac yn ymfalchio ac yn mynd yn inflated i gyd. A chi'n cofio beth nath Beth? Sori Beth, oedd e bach yn siomedig, nath i adael y balŵn i fynd. A si weid wrth i, o'n i'n siomedig, achos be dylse ti'n gwneud oedd popo fe? Bang! Achos dyna mae Paul yn trial gwneud fy'n hyn yn dyfa. He wants to burst their bubble. Mae eisiau tynnu nhw lawr, mae eisiau dangos iddyn nhw, mae'r pethau yma chi'n meddwl, chi'n meddwl bod chi mor sorted a mor gryf a bod chi popeth, ond na. Na. Na ddim fel na mae hi o gwbl. Nath yr arglwydd Iesu Grist ddweud, os mynd neb dod ar fy ôl i, rhaid iddo godi ei groes am canlyn ni. Ymwadu a'i hunan am dilyn i. A felly mae Paul yn dweud, marc arweinydd, a fan hyn yn benodol marc apostol, oedd bod nhw'n fodlon aberthu ac yn fodlon dioddau mwyn dilyn yr arglwydd, mwyn cyflawni'r gwaith oedd ganddyn nhw i'w wneud. Ac eto, dylse hynny ddim fod yn sioc i ni. Na. Wedi'r cwbl, meddyliwch am sut nath yr arglwydd Iesu ei hun gael ei drin. Meddyliwch amdano fe, yr un sydd yn fab Duw, yn Feseia, yn frenin, yn arglwydd ac arweinydd, yn ben ar yr eglwys. A beth ddigwyddodd iddo fe? Wel, dyma fe'n cael ei ddilorni, a'i watwar, a'i wrthod, ac yn wir yn cael ei ladd yn y ffordd mwyaf erchyll. Ar groes. Oedd y Corinthiaid wedi mynd i asesu pethau yn ôl ffordd y byd o weld llwyddiant a gogoniant. Ond mae Paul yn dweud, na. Na, mae gwir arweinydd yn mynd i brofi pwy yw trwy fod yn barod i ddioddau. Mae rhaid i fi gyfadde mae'r geiriau yn heriol. Achos mae'n sefyllfa ni yn wahanol iawn i yr hyn oedd yn wir yn y ganrif gyntaf. Mae'n wir, mae'n rhan o'r byd heddi. Mae Cristnogion yn gwynebu beth oedd Paul yn gwynebu. Ac
trwy hynny maen nhw'n tystio i bwy ydyn nhw fel pobl yr arglwydd. A fi'n credu bod fi'n iawn i ddweud, o'r hanesion chi'n clywed, pan mae yna erledigaeth, mewn gwledydd lle mae'r erledigaeth yn ffyrnig, y rai sydd yn cael eu targedu'n bennaf neu'n gyntaf o leia yw yr arweinwyr. A mae hynny'n iawn, mae hynny'n fel dylsa hi fod mewn ffordd. Nid fel na mae hi yn ein gwlad ni ar hyn o bryd. Mae'n edrych fel pan y ddyddiau tywyll yn dod. Pan ddawn nhw, mae eisiau ni gofio bod y pethau yma ddim yn anusgol pan ni yn clywed am weinidogion neu arweinwyr Cristnogion yn cael eu camdrin a'i harestio a'i herlyd. Wel, dyma ni ddim yn anusgol. Falle'r gorau gallwn ni ofyn bore yma yw hyn, yn ein arweinwyr ni, oes yna barodrwydd i aberthu? Oes yna barodrwydd i roi bywyd i lawr a dioddau dros yr arglwydd a'i bobl? Ond dyna mae'n un darlun neu un delwedd ola gan Paul yn does. Wedi sôn am yr gwas sy'n yn ffyddlon. Wedi sôn nawr am yr apostol, yr un sydd ar ôl ond sydd yn barod i aberthu a dioddau. Ond yn anola, mae'n sôn am y tad cariadus. Edrychwch ar adnod 14 ymlaen i 21. Mae Paul wedi siarad yn llym gyda'r Corinthiaid yn do. A mae'n mynd i siarad yn llym dyn nhw eto. Falle bod adnod 14 yn swnio'n od i ni te. Nid i godi cywilydd arnoch rwyf yn ysgrifennu hyn, ond i'ch rybuddio fel plant annwyl i mi. Mae'n rhaid bod y Corinthiaid wedi cael eu cywilyddio erbyn y pwynt yma. Mae'n rhaid bod nhw wedi bod yn chwilio eu calonau ac yn wedi cael eu brifo ar y pwynt yma o ystyried beth o'n nhw wedi wneud a'r camgymeriadau oedd wedi dod i fewn i'w plith nhw. Ond be mae Paul yn golygu fan hyn yw, nid fy mwriad oedd just eich cywilyddio. Sa di gwneud y pethau yma just er mwyn eich brifo chi a'ch gadael chi yno mewn stad o anobaith. Na. Os i chi wedi cael eich brifo, os i chi wedi cael eich herio, yna reswm fi wedi gwneud hyn yw achos bod fi'n eich caru chi. A felly orffen fan hyn, mae Paul eisiau iddyn nhw i feddwl amdano fe unwaith eto fel tad. A mae'r darlun yma chydig bach yn anarferol, i fod yn onest. Fel arfer, pan ni'n meddwl am Gristnogion eraill, ni'n meddwl amdano nhw fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist, fel mamau yn y ffydd efallai. Ond fel arfer, y pwyslais yw mae un tad ysbrydol sydd gyda ni, sef Duw. Be mae Paul yn neud fan hyn mewn ffordd yw atgoffa nhw o sut wnaethon nhw ddod i gredu. Drwy'ch ar adnod 15. Pe byddai gennych 10,000 o hyfforddwyr neu athrawon yng Nghrist, eto, ni fyddai gennych fwy nag un tad, oherwydd yng Nghrist Iesu, mae fi a ddeithim yn dad i chwi drwy'r Efengyl. Ac wel, y pwynt fan hyn yw, mae trwy gweinidogaeth Paul, mae llawer o'r rhain ddod i gredu. A felly mae fel petai'n atgoffa nhw, wel cofiwch nawr, so ddeithoch chi i ffydd, so ddeithoch chi i nabod yr arglwydd Iesu Grist, wel tro fi. Hynny yw, nid mae fe sydd wedi achub nhw, nid mae fe sydd wedi rhoi bywyd iddyn nhw, ond mewn ffordd, siarad yn ysbrydol mawr, fel darlun, mae Paul yn dweud, fi bach fel tad i chi. Fi'n eich caru chi.
Mae 'da fi concern drostoch chi. Mae 'da fi ofal, ysbrydol drostoch chi. Fi ddim yn gweud y pethau yma mwyn eich niweidio chi. Fi'n neud nhw achos bod fi fel tad sy'n eich caru chi ac eisiau'r gorau ar eich cyfer chi. Mae'n beth hollol naturiol yn dydi I blant I efelychu eu rhieni nhw. A felly dyna mae Paul yn gwneud fan hyn nawr, fel rhywbeth o un apel ola iddyn nhw. Mae'n dweud, cofiwch nawr nôl I siwd ddeithoch chi I gredu. O'ch chi arfer fy nilyn ni? Nethach chi dderbyn yr hyn o'n i'n gweud ar un adeg, nethach chi gredu ac o'ch chi yn edrych arno fi fel eich tad chi yn y ffydd. Wel, gwnewch hynny eto, please. Mae yna berygl fan hyn. Mae'n iawn I ddweud. Mewn rhai traddodiadau, mae'r pwyslais yma ar arweinwyr fel tad wedi mynd yn rhy bell. Y syniad o awdurdod falle wedi mynd yn rhy bell a wedi cymryd lle Duw fel ein tad ni. Ac eto mae'r darlun yma'n dangos rhywbeth I ni yn ôl Paul o beth sy'n fod yn wir am arweinwyr o fewn yr eglwys. Mae yna rhywbeth fel tad yn y ffordd maen nhw I drin yr eglwys. Maen nhw fod I arwain trwy esiampl, wrth gwrs. Maen nhw fod I warchod y teulu rhag perygl. Wrth gwrs, mae Paul yn sôn fan hyn am y rai sydd wedi bod yn siarad amdano fe fel petai e ddim am fod. Y rai sydd wedi bod yn dod â problemau I fewn. A mae fel petai'n dweud fi'n dod cyn bo hir, mor fuan ag y gallai mwyn delio gyda hyn. Mwyn cadw y teulu yn ddiogel. Ond beth sy'n fod mwyaf amlwg am tad? Wel, bod nhw'n caru yn dyfa. Mae eisiau meddwl am arweinwyr fel gweision. Mae eisiau meddwl amdano nhw fel apostolion neu pa bynnag swyddogaeth sy'n cael ei roi iddyn nhw. Ond beth sy'n fod blaenllaw yn hyn I gyd? Beth sy'n fod I amlygu ei hun yn hyn I gyd? Wel, cariad, wrth gwrs. Oedd Iesu ei hun yn doedd yn caru ei bobl ac yn ei caru nhw i'r eithaf. Mae cariad yn gallu amlygu ei hun mewn gwahanol ffyrdd yn dydi. Paul yn dweud hynny yn adnod 21. Fi'n mynd I ddod atoch chi fel tad, nawr dewiswch pa fath o dad neu pa ran o'r rôl tad sy'n rhaid I fi gymryd, efe dod efo gwialen, hynny yw dod I gyryddu mewn cariad, neu dod atoch chi a chariad ac ysbryd a ddfwynder. Pam bod tad yn disgyblu ei blant? Achos bod e'n cysau nhw? Na, achos bod e'n ei caru nhw. Pam bod e'n addfwyn ac yn trin nhw'n dyner? Achos bod e'n soft? Wel na, achos bod e'n caru nhw. Mae Paul fan hyn yn dweud fi'n barod I fod beth bynnag sydd I angen gyda chi. A fel hynny mae arweinwyr I fod hefyd. Mae yna fwy I ddweud na hyn wrth gwrs. Ond dyma'r model mae Paul yn rhoi fan hyn. Gwas ffyddlon, apostol a berthol, tad cariadus. Oedd y Corinthiaid fod I wrando ar un felly. Pan mae Duw yn codi arweinwyr felly yn ei eglwys, mae eisiau gwrando arnyn nhw hefyd. Clod yw enw. Amen. Amen. Dwi'n mynd I ganu orffen rhif 60 yn yr atodiad. Wrth gwrs, yr unig ffordd mae'r pethau yma yn digwydd, mynd I fod yn wir o gwbl, yw trwy waith Duw yr ysbryd glân yno ni. Ysbryd glân a roddwyd I ni ar esgyniad Crist i'r nef.
Cymer nawr o'i eiddo yntau ac o leia ei wyneb ef. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti unwaith eto am dy air di, ac am yr hyn ni wedi glywed bore yma, ni'n gofyn dad neu di yn helpu ni yn awr. I fyfyrio ar y pethau hyn, i'w cymhwyso nhw, arglwydd, a wneud i barhau i weithio yn ein calonau ni, ar hyd y dydd ac yn yr wythnosau sydd i ddod. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.